Ok, skulum tala aðeins diffranleika. Þegar við erum að diffra, það er að reyna að finna breytingu með tilliti til dæmis x, staðsendingu eða tíma eða eitthvað annars. Og skulum skoða þetta út frá hérna þessu falli. Við ætlum að reyna að finna út úr hver breytingin er í punktinum a, f af a, sem hérna punkti sem sagt. Nú, skulum pröfa að spája þess annað fyrst. Skulum segja, ok, ef ég vel mér eitthvað punkt hérna nálagt, sem ég velji mér hennan hérna punkt. Skulum kalla þetta a plus h. Ok, þá er fallgildið í þeim punkti er þá hérna f af a plus h. Ok, og segjum svo ég vilji finna breytingun á milli þessara punta, þessara tvekja punta. Þá er það hver er breytingin í y-stefnu hlutfallslega með við breytingu í x-stefnu. Hvað fórum við langt á y-ás með hvað fórum við langt á x-ás. Þannig að við segjum hallatala L, þessi hérna lína heitir L, er f af a plus h mínus f af a deilt með h. Sér stærðin á þessu bili, hérna lengdin á þessu bili er h. Nú, þetta hér gefur, þessi hérna lína L hefur, já, skulum segja svipaða hallatölu og breytingin er hérna í a. En ekki þá sömu. Ef við myndum velja núna h til að vera minni tölu, sem fara styttra skref hérna og segjum h væri bara þessi hér, þá myndi ég fá þessa hérna línu sem að gefi betri mynda hver hallatala væri þarna. En besta myndin kemur ef við látum h stefna á 0, þá fáum við akkurat hver breytingin er í þessum punkti. Við fáum beina línu sem er snertill akkurat í þessum punkti. Þannig að minna h, því minna sem h er, því betra gisk fáum við. Þannig að við látum h stefna á 0 í f af a plus h mínus f af a deilt með h og þá fáum við nákvæmlega hallatöluna í punktinum a. Og svo þetta hérna því diff f diffra, við getum líka að skrifa þetta sem df dx í punktinum a. Breyting í f með við breyting í x í punktinum a. Þannig að þetta er afleiða fallinsins f í punktinum a. Jafna snertils er þá auðfundin út frá þessu, vegna þess að við getum auðvitað fundið jafnu beinna línu ef við vitum hallatöluna, sem er f mert af a, og einhvern einn punkt á línunni sem ég ætla að kalla a, f af a. Svo það er akkurat punktunum sem við erum í. Þannig að þetta hér er jafna snertils. Ok, þetta gildir í einhverjum punkti hérna a, einhverjum ákveðnum punkti a, almennt í einhverjum punkti x. Skulum við skrifa hvað þetta er? Almennt í einhverjum punkti x sem er innri punktur. Spjallum hann sem innri punkt þegar við vorum að tala um samfelldina. Innri punktur í formingi f er afleiðan. Þá er staðan fyrir að setja inn akkurat punktin a, þá segjum við f mert í punktinum x og jafnt og markgildið þegar x stefnir á, eða fyrirgeð h stefnir á 0 af f af x plus h mínus f af x deilt með h. Ef að þetta markgildi er til, þetta hérna markgildi sem við vorum að setja fram, þá segjum við að fallið sé diffralegt í x. Ok, þannig að þetta er skilgreining á hvernig fallið er diffralegt, það er að þetta hérna markgildi sé til. Og þá þarf þetta að vera til frá bæði hægri og vinstri. Skulum pröfa að nota skilgreining til að reikna afleiði fyrir fall. Það taka dæmi. Ok, segjum að við séum með f af x jafnt og x í öðru. Flest okkar þekkja afleiðina fyrir þetta fall, sem er að læra einhverja reglu, en pröfum að reikna út frá skilgreiningunni. H stefnir á 0. Við erum með f af x plus h mínus f af x deilt með h, þetta er sem sagt markgildið þegar h stefnir á 0, af x plus h í öðru mínus x í öðru deilt með h.
Núna sjá yfirleitt h-stefnu 0, þá fæ ég x í öðru mínus x í öðru, það er 0, deilt með 0, 0 deilt með 0. Þannig það er eitthvað einfalda áður en ég held áfram. Bara skrá hérna hjá mér, þetta er 0 deilt með 0 markildi. Ok, ég pröfa að reikna út úr svigunum, sjá hvað gerist. Þá fæ ég x í öðru pluss 2hx pluss h í öðru mínus x í öðru deilt með h. Þannig að ég er með x í öðru mínus x í öðru, það verið 0. Það er með markildið þegar h stefnir á 0 og ég er með sameinlega lið hérna h, ég ætla að láta hann út fyrir sviga. Þá slettist þetta h mútið þessu h-i og eftir stendur 2x pluss h og þegar h stefnir á 0 þá stefnir þetta á 2x. Eins og okkur grunaði. Flest okkar þekkjum við regluna að því að með f af x eftir a sinum x í enda, a er rauntala og n er einhver rauntala og x er einhver rauntala líka. Og nú viljum við ekki að við lendum í að fáum 0 í núllta því það er ekki skilgreint, þannig ég ætla að taka út að þetta sé núlltaveldi, en það er ég þá bara með fasta í öllum öðrum tilfellum. Að ef ég diffra svona fall, fasti sinum x í veldinu n, þá fæ ég fastinn sinum veldið n sinum x í veldinu n mínus 1. Þannig að þetta hérna er maður bara að leiða út með því að reikna markgildi hérna fyrir svona fall. Þannig að við þurfum ekki að reikna alltaf þetta markgildi, þurfum að þekkja það samt. Við þekkjum þessa reglu. Nú tökum nokkur dæmi. Bara svona lauflétt upprifun. F af x til dæmis 1 á móti rótin af x. Hvernig diffrum við það? Já, auðvelt er að hugsa þetta bara sem x í mínus halta. Þá er f diffrað mínus halvur sinum x í mínus halvur mínus 1 sinum mínus 3 aðrir. Sem við getum sannarlega líka að skrifa sem mínus 1 deilt með 2 sinum x í 3 aðrir. Og svo getum við skoða f af x jafnt og bara rótin af x. Ef við hugsaum það sem x í halta líka, þá þurfum við ekki að muna aðra reglum þess að hérna fyrir ofan. Stendur halvur x í mínus halta eða 1 á móti 2 sinum rótin af x. Og við skulum skoða hornafellin. Við rifum upp að þegar við diffrum sínus af x, f er sínus af x, þá er f diffrað kósinus. Og ef g af x er kósinus af x, þá er g diffrað mínus sínus. Það rýmar, mínus sínus. Mínus kósinus rýmar ekki. Kósinus diffraður mínus sínus, sínus diffraður kósinus. Og við skulum taka líka hérna ef ég er með e í x-ta. Þá er afleiðan af því e í x-ta. Og ef ég er með ln af x, þá er afleiðan af því 1 á móti x. Eins og við munum sjá betur seinna. Ok, nú getum við þá fundið afleiður fyrir öll föll sem eru búin til úr þessum föllum sem við kunnum að differa. Við getum það vegna þess að við erum með nokkra reiknireglur og svo mjög mikilvæga keðjuregluna. Við skulum skrifa hjá okkur þessar reiknireglur. Og þær koma hér. Ok, f og g er einhver diffranleg föll, þess að diffranleg aðstæður það sem eru skilgreind. Þá eru summan af föllunum bara afleiðan á summufallana, bara summa afleiðafallana. F diffrað g pluss f g diffrað. F diffrað pluss g diffrað fyrir geði. Og margfeldi f sinum g diffrað, það er f diffrað sinum g ódiffrað pluss f ódiffrað sinum g diffrað. Og 1 á móti g diffrað verður mínus g diffrað deilt með g í öðru. Ok, afleiðing af þessari reglu, afleiðing þar sem við notum af reglu 2 og 3, við notum þær báðar, þá getum við hugsað f deilt með g, og við getum hugsað það bara sem f sinnum 1 á móti g. Og
og þá er ég að nota reglu 3 og reglu 2, þessar hérna 2, og ég nota þær og set saman og þá fæ ég f diffrað af x sinnum g af x mínus f af x sinnum g diffrað af x deilt með g af x í öðru. Og ef þið trúið mér ekki, þá myndi ég pröfa að reikna í gegn og sjá að þetta verður það sama. Og svo komum við að afskaplega mikilvægri reglu sem er keðjureglan. G er diffranlegt fall í A og F er diffranlegt í G af A sem við kallum B. Þá er samskeytafallið F bóla G, sem sagt F af G af X, líka diffranlegt í A. Og það sem meira er, afleiðan af þessu falli er F diffrað í punktinum G af A sinnum G diffrað í A. Við skulum pröfa að nota þessar reglur allar saman. Hérna í dæmum. F af x er jafnt og x í öðru sinnum sínus af rótin af x. Ok, og ég ætla að finna f mert af x. Þá á fyrsta lagi er þetta x í öðru sinnum sínus af rótin af x. Þannig ég þarf að nota margföldunarregluna. Ég segi x í öðru diffrað 2x sinnum sínusfallið ódiffrað pluss x í öðru ódiffrað sinnum sínusfallið diffrað. Þegar ég diffra þetta sínusfallina þá fæ ég kósinus, sínusdiffrað verður kósinus af herligheitunum hérna sinnum innra fallið diffrað sem er rótin af x með 1 á móti 2 sinnum rótin af x. Sér svona. Og við getum pröfað annað dæmi. Ef f af x er 1 á móti 3x mínus x í öðru. Nú þá get ég, til að diffra þetta, get ég hugsað þetta bara sem 3x mínus x í öðru í mínus öðru. Og þannig að f diffrað verður mínus 2 sem 3x mínus x í öðru í mínus 3, dregið frá veldinu, sinnum innra fallið diffrað. Innra fallið diffrað er 3 mínus 2x. Og þetta getur við skrifað sem mínus 2 sinnum 3 mínus 2x deilt með 3x mínus x í öðru í 3. Sér svona. Og við getum einfalda hérna með að margfaldan í svigan, fáum 4x mínus 6 deilt með 3x mínus x í öðru í 3. Og þetta er afleiðan. Ok, svo skulum við sjá aðeins hérna hvernig við getum skoða bara myndrænt, hvort föll séu diffrandleg. Tökum hérna dæmi. Þá tökum við hérna þetta hérna ljómandi fínu fall. Við skulum kalla þetta fall G. Það er skilgreinda að bilin A til B er í rauntölur og er gefið með einhverju formúlu svona eftir G af x. Og þetta átti nú að vera alveg bara svona beint af vegum, mjúkt og fínt. Og þá sjáum við alls staðar í hvaða punkti sem get ég fundið markgildið og markgildið er alltaf sama og fallgildið. Ok, þannig að þetta er samfellt fall. Ok, diffranlegt, þá þurfti ég að skoða hver hallatalan er í hverjum einasta punkti og þegar þetta er svona, við sjáum að þetta er einhvers konar markglið af einhverju stigi, þannig að við vitum að þetta fall er diffranlegt. Þannig að við getum sagt bara frá myndinni já, þetta er diffranlegt. Svo skoðum við annað fall hérna. Teikna hérna tölugildið af x. Ok, þetta fall er skilgreint, hvað er það f? F er skilgreint fyrir allar rauntölur og út kemur rauntala. Myndmengi fallsins er allar póstíotölur. Og svo spurningin, er það diffranlegt? Og við sjáum í öllum punktum hérna það sem x er stærra en 0,
þá ef ég diffra fallið þá er ég bara með f af x jöfn og x og ef ég diffra fallið þá fæ ég 1. Hallatalan alls þar hér er bara 1 eins og sést á myndinni. Nú ef x er minni 0 þá er f af x mínus x, þannig virkar tölugildið. Þannig að ég fæ alltaf pósti og sömu tölu er mínus hérna á x-ásnum. Og ef ég diffra þetta þá fæ ég mínus 1, en það er hallatalan alls þar hér mínus 1. En þá vandast máli henni í nullinu. Þegar við erum hér, hver er þá hallatalan? Og svarið er svona ekki til vegna þess að, já, hver er hallin akkurat hérna? Þegar við erum með svona skörpskil, þá getum við ekki vita hvort hallatalan ætti að vera svona, eða snertilegt að vera svona, eða svona, eða jafnvel svona. Eða bara 0. Þess að þetta markgildi þarna er ekki til þegar við komum frá hægri og vinstri. Þannig að við segjum þetta er ekki diffranlegt, f af x ekki diffranlegt í x jafnt og 0. Ok, en að síðustu voru svona út frá myndina og reynum að sjá fyrir sig að hvort fallið sé diffranlegt eða ekki. Og hérna sjáum við að við getum ekki séð akkurat í x jafnt og 0 hver breytingin er og þess að skörp skil þarna. Ok, þetta var löglegt diffranleikan.